Avant de laisser la place à Annie et la troupe derrière moi, je voudrais expliquer comment ça se passe au Bistrot Broc Café, donc la soirée sous le chapeau ce soir. Et il y a des gens qui me disaient comment on peut connaître le programme. Donc à l'entrée, il y a un petit listing. Vous laissez votre adresse mail et vous recevrez toutes les semaines le programme du Bistrot Broc Café. Le jeudi soir, il y a des karaokés, tous les jeudis soirs. Les vendredis soirs, c'est plutôt soirée acoustique. Et le samedi soir, en général, c'est des soirées plutôt pop, rock. Voilà. Je vous souhaite à tous une très bonne soirée, un bon appétit et une bon spectacle. Voilà. Chante, la vie chante, comme si tu devais mourir demain, comme si plus rien n'avait d'importance. Chante, oui, chante, aime la vie, aime, comme un voyou, comme un fou, comme un chien, comme si c'était ta dernière chance. Chante, oui, chante. Tu peux partir quand tu veux, et tu peux dormir où tu veux. Rêver d'une fille, prendre la Bastille, ou claquer ton fric au jeu. Mais n'oublie pas, chante, la vie chante, comme si tu devais mourir demain, comme si plus rien n'avait d'importance. Chante, oui, chante. Fête, fais la fête, pour un amour, un ami ou un bien, pour oublier qu'il pleut sur tes vacances. Chante, oui, chante, et tu verras que c'est bon de laisser tomber la raison. Sors par les fenêtres, marche sur la tête pour changer les traditions. Mais n'oublie pas, chante, la vie chante, comme si tu devais mourir demain, comme si plus rien n'avait d'importance. Chante, oui, chante. Je suis et nous sommes très heureux d'être avec vous ce soir. Merci à vous de votre présence. Nous tenons à remercier Okai de son accueil. On aime beaucoup cette scène. On aime bien les propriétaires aussi. Je voudrais remercier TV Men qui est avec nous ce soir. Là. Après s'être rencontrés à mon vernissage, ils font un reportage. Merci à tous. On va commencer. On va commencer par un texte qui parle de la paix. Ce soir, nous jouons au profit de l'association Peuple Solidaire. Je pense que le président Patrick Brossard est ici. Donc, Peuple Solidaire, c'est une association qui fête cette année ses 40 ans. Donc, on est une association qui fait partie d'une fédération nationale de 32 groupes locaux actuellement. Et puis, il y a des personnes qui sont aussi adhérentes au niveau individuel, en dehors des groupes, à peu près 300. Donc, les finalités de notre association, pour faire court, nous on considère qu'on est dans un monde où on est dans un village global, où les causes de la pauvreté sont issues du même système économique ici et dans les pays du Sud. Donc, dans nos axes d'action, c'est soutenir des partenaires qui vivent dans les pays du Sud pour leurs projets de développement économique et social qui les rendent dignes par le travail et qui respectent la terre.
Un exemple, actuellement au Togo, on soutient les paysans dans la culture du gombo, qui est un légume très nutritif, et l'utilisation d'un engrais naturel qui s'appelle l'huile de Nîmes, qui évite d'acheter des engrais chimiques et de faire les mêmes erreurs qu'on a fait ici. Autre but important dans l'association, c'est sensibiliser et se former à la solidarité internationale. Donc par des temps de rencontres et d'échanges, des ciné-débats par exemple. Troisième axe d'action, on mène des actions qu'on appelle de plaidoyer, c'est-à-dire c'est des campagnes de pétition à l'appel de notre fédération nationale ou internationale qui s'appelle maintenant ActionAid, pour favoriser le respect des droits fondamentaux ou leur accès. Un exemple, en Turquie, il y a quelques années, une entreprise sous-traitante de Yves Rocher a licencié 130 femmes parce qu'elles s'étaient syndiquées. Donc il y a eu une campagne de lettres pétition par des milliers à l'échelle internationale qui a permis qu'elles soient indemnisées. Et on continue à agir pour leur réintégration. Alors donc si vous souhaitez des renseignements, ben, vous venez nous voir. On est plusieurs de Peuple Solidaire ce soir. Là. J'ai de la documentation. Et puis vous pouvez soutenir l'association par cette belle soirée organisée par le groupe Les Atypiques. Et merci à eux. Nous pouvons nous différencier par notre look, notre sensibilité, notre façon de travailler ou de réfléchir. Mais les couleurs, la poésie, la musique, la chanson réunissent toutes les langues. Elles parlent à chacun, elles sont l'espérance. L'espoir, la nature, l'humanité, la vie. Elles animent sur les pensées noircies, la joie là où il n'y en a pas. De la guerre à la paix, elles feront oublier les chagrins et les douleurs et donneront la force de continuer. Que la colombe déploie ses ailes pour les blancs, les rouges, les noirs, les jaunes. Pour l'ouest, le sud, l'est, le nord. Je demande la paix. Pour que les chants des oiseaux et les rires des enfants résonnent dans l'univers et vous accompagnent. Laissons nos préoccupations, nos doutes, nos craintes, nos désespoirs. Restons réceptifs, confiants à l'homme, à l'infini. La dureté du monde est un message d'espoir, de respect. Mais il y a la force de l'émotion belle et elle vous est offerte. Ne renoncez pas à votre idéal. L'avenir appartient à ceux qui espèrent. Et la vie est un chemin semé de mystères. Je souhaite que les rêves deviennent réels. Que chacun s'étonne et s'émerveille. La vie reste une vie, mais que l'art dessine des sourires sur vos visages. Je confie à ma plume de vous envoyer la paix, sans injustice, sans jalousie, sans hypocrisie et sans violence. Je vous souhaite de vivre avec amour. Je travaille les mots pour enlever les mots, pour réaliser des rêves à n'en plus finir, à l'amour, à la paix, à la beauté. Souriez à la vie, partageons nos mots, nos histoires, nos larmes, nos folies, nos fous rires, nos émotions, nos tristesses, nos peurs, l'amour. Heureux d'être ensemble, vivons l'espoir ni fuite ni refuge. Nous portons ensemble le blanc, le rouge, le noir, le rose, le vert, le bleu, le violet, en portant la colombe dans l'arc-en-ciel. Pour oublier nos tourments et nos haines et vous inviter à l'innocence presque enfant. Vivons la douceur sereine d'une inébranlable paix. Laisse ton cœur s'ouvrir, prends ta plume, dessine la lune. Prends ton pinceau, dessine l'eau.
Envolons-nous avec la colombe pour porter notre message de paix. Je vous honore et je vous respecte. Vous éveillez en moi des souvenirs parfois confus. La vie est un chemin semé de mystères. Laissons dans le passé le chagrin et les tourments. Appelons la colombe pour nous aider à regarder la beauté. Oui, mes mots demandent la paix pour que la colombe déploie ses ailes. Je vous amène vers un éclat lumineux. La joie, l'envie, des folies, des fous rires et des rires et des émotions et des tristesses et des peurs et des pleurs et l'amour. Alors respirez, rêvez, espérez cette petite espérance qui n'a l'air de rien du tout. Dessinons la colombe dans le ciel et qu'elle vienne nous couvrir de baisers. Le bel oiseau blanc est venu tournoyer au Broc Café. La colombe vivra nos splendeurs, nos malheurs, nos survies, nos touchés, nos regards, nos espoirs. Plus jamais la guerre, c'est la paix que nous voulons. Tous réunis au Broc Café, de la guerre à l'amour. Douce blanche colombe, tu nous rassures, tu nous apaises. Douce frères soudés par la beauté et la clarté. Tu es venu à travers les frontières extraire toute misère comme une fête pour l'amour, la paix et la liberté. J'ai écrit ce texte pour les personnes qui étaient déjà chez nous, avec nous, il n'y a pas longtemps, il y a quelques jours, à l'exposition au centre-ville. Donc j'ai quelques nouveautés à vous offrir, dont ce texte qui vient d'être dit, et un peu de reprise aussi. Voilà. T'es rien sur la terre, t'es rien. C'est un grand jour aujourd'hui pour petit aigle blanc. Son père lui apprend à écouter le chant du vent. Au sommet de la montagne, assis côte à côte, les yeux fermés, ils attendent dans les herbes hautes. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Doucement, le vent lui dit: t'es rien sur la terre, t'es rien. Rien qu'un locataire. Et je te le dis tout net, prends soin de ma planète. Prends soin de ma planète. Rien ne t'appartient, t'es rien. Ici sur la terre, et je te le dis tout net, prends soin de ma planète. Prends soin de ma planète. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. C'est un grand jour aujourd'hui pour petit cheval gris. Son père lui apprend à écouter la pluie. Tout au bout de la rivière, assis côte à côte, les yeux fermés, ils attendent dans les herbes hautes. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey.
chevalerie entend la pluie, et doucement la pluie lui dit: t'es rien, T'es rien. t'es rien sur la terre, T'es rien sur la terre. rien qu'un locataire. Et je te le dis tout net, prends soin de la planète. Prends soin de la planète. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. C'est un jour sombre aujourd'hui pour nous les ombres blanches. Nous n'écoutons plus la pluie et le vent qui chantent. Il faut qu'ils rugissent, il faut qu'ils se déchaînent, que la terre gémisse pour qu'on les entende à peine. T'es rien sur la terre, t'es rien qu'un locataire. Et je te le dis tout net, Je te le dis tout net. prends soin de ma planète. Prends soin de ma planète. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Le prochain texte avait été écrit avec mon petit-fils et moi-même. Il avait 12 ans, il avait gagné les concours de la défense nationale. Et on a été repéré, j'avais fait un tableau avec ce texte, repéré par la Fondation Delattre. Donc il s'appelle Après-guerre. Rien. Rien. Tout. Rien. Rien. Tout. Rien par la pluie. Une pluie nettoyant le sang dans un silence assourdissant. Le vent nettoya la terre et amène les débris dans la mer. Les hommes tremblaient, les armes rouillaient. Une guerre silencieuse. Pour une liberté merveilleuse. Une guerre aussi meurtrière. Une liberté obtenue chèrement. Ils ne pouvaient plus pleurer. Les larmes leur manquaient. Seules les lettres pouvaient les consoler. Mais leur écriture se perdait. L'air s'asséchait, le sol s'humidifiait, l'orage grondait, les éclairs jaillissaient, on entendait les tambours, on voyait les rangs ennemis, la trêve fut finie, et la guerre reprit son cours, tout le monde devenait fou, tout explosait de partout. Hey, pianiste, je voudrais juste poser un texte, lâcher les mots de ma tête parce que dans ma tête c'est confus. Je veux juste être libre. Je veux juste... Montre-toi mon amour. Envoie-moi la colombe. Car je rentre de la guerre. Dans ces désolés paysages. Et après tous ces ravages, je reste solitaire. Je me suis levée, j'ai laissé couler mes émotions. J'ai rêvé. Et je dis la paix pâle et soudaine, comme un bonheur longtemps rêvé, comme un bonheur qu'on croit à peine avoir trouvé. Se confond en moi amour et folie, amour et peur, et j'entends le cri de mes amis qui se meurent, et je marche entre les corps et le sang, et la poussière balayée par le vent. C'est la vie qui suit, et la mort qui colle au corps. La guerre, la paix, l'amour, la vie.
après maintes tueries. C'est enfin fini. Le passé à la mémoire et le présent à la gloire. Les bras déchiquetés, la jambe amputée, sans les restes du passé sur un physique entravé. Ont été tués trop d'innocents. Des hommes, des femmes, des enfants, trop de sang a été versé. Un monde nouveau est né. La guerre, la paix, l'amour, la vie. Dans mon rêve, la colombe déployant sa jeunesse qu'il a fait voler pour porter son message d'amour, de paix et de liberté. Liberté! Maintenant, nous allons vous offrir la richesse. La richesse, c'est la tendresse. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou. Presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, Seigneur et des princesses. il n'y en a plus beaucoup. Il n'y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, Tendresse. on ne le pourrait pas. On ne pourrait pas. Oh non, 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 non. Non, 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 non. On ne le pourrait pas. On ne pourrait pas. On peut vivre sans la gloire, On peut vivre sans la gloire qui ne prouve rien. qui ne prouve rien. Être inconnu dans l'histoire, Être inconnu dans l'histoire y s'en trouver et bien. sans trouver bien. Mais vivre sans tendresse, Mais vivre sans tendresse, il n'en est pas question. il n'en est pas question. Non, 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 non. Non, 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 non. Il n'en est pas question. Il n'en est pas question. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant, vraiment, vraiment, vraiment. Le travail est nécessaire, Le travail est nécessaire. mais s'il faut rester Mais des si- semaines sans rien faire, Des semaines sans rien faire. eh bien, on s'y fait. Eh bien, on s'y fait. Mais vivre sans Mais tendresse, vivre sans tendresse. le temps vous paraît long, Le temps vous paraît long. long, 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 long. Le temps vous paraît long. Le temps vous paraît long. Dans le feu de la jeunesse naissent les La plaisirs, jeunesse, naissent les plaisirs. et l'amour fait des prouesses Et l'amour fait des prouesses pour nous pour éblouir. nous éblouir. Mais sans la Et tendresse, sans la tendresse, l'amour ne serait rien. l'amour ne serait rien. Oh non, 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 non. Non, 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 non. L'amour ne serait rien. L'amour ne serait rien. Quand la vie impitoyable vous tombe dessus, Quand la vie impitoyable vous tombe dessus. qu'on est plus pauvre que le diable, Qu'on est plus pauvre que le qu'on est diable. broyé, déçu, Et déçu. alors, sans la tendresse, Alors, sans la tendresse. sans la tendresse d'un cœur qui nous soutient, D'un cœur qui nous soutient. ah non, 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 non. Non, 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 non. On n'irait pas plus loin. On n'irait pas plus loin. Un enfant nous Un enfant embrasse nous parce qu'on le rend heureux. Tous nos chagrins s'effacent quand on a les larmes aux yeux. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Dans votre immense sagesse, Sagesse. immense ferveur, Immense ferveur. faites donc preuve de, Faites donc de voir sans cesse au fond de nos cœurs, au fond de nos cœurs des torrents de tendresse, des torrents de tendresse pour que règne l'amour pour que règne l'amour. jusqu'à la fin des jours, Règne l'amour jusqu'à la fin des jours. jusqu'à la fin des jours. Et Daddy Nkanga, qui a déjà beaucoup d'inspiration. Bravo. On a eu un programme pour l'hommage aux 24 heures du Mans. Et dans cet hommage, j'ai écrit un texte à moitié, vous allez voir, sur la foule. Je voulais pas le refaire ce soir, et puis des personnes qui l'ont entendu la dernière fois m'ont dit si, on veut la foule. Donc c'est pour vous que je l'ai fait.
Heureuse de cette journée, je suis déjà sur le circuit. J'ouvre les yeux et je souris. C'est un fabuleux week-end, mon cœur. Mon cœur, sous l'influence du bruit. Mon cœur, il s'affole et se remplit de bonheur. Des milliers de gens, tous colorés sous le soleil levant, tapent dans les mains. Moi, joyeuse, impressionnante et hilarante, je suis emportée par la foule, tous dans l'amour de la vitesse et des voitures. Ambiance est chaude et je frissonne. Je me sens bien et je me positionne. Mon portable à la main pour la photo. Mais le bolide est déjà là et comme une fusée, il est passé. Oh, mon souffle en est coupé. La foule ovationne les grands coureurs. Elle est sympathique, cette foule. Sympathique, cette foule. Elle est indissoluble. Indissoluble. Il me passe un courant électrique qui me transporte et m'exalte. Les pilotes ne peuvent pas faire sans elle. Et moi, suffocante sous le soleil et sous la joie, j'entends de la musique et des cris et des rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, Parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. je reste là. Quand soudain, je me retourne, je vois la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Sous le soleil, sous la joie. Et j'entends de la musique et des cris et des rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Étourdi, désemparé. Quand soudain je me recule et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre. L'un contre Nous l'autre. ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse, enchaînés. Il nous laisse tous les deux épanouis, enivrés et heureux, entraînés par la foule qui s'élance Par la foule. et qui danse une folle farandole. Nos deux mains restent soudées et parfois soulevés, nos deux corps s'envolent et retombent, tous deux épanouis. Et la joie éclaboussée par son sourire me transperce et rejaillit au fond de moi. Jaillit au fond de moi. Et soudain je pousse un cri parmi les rires quand la foule vient me l'arracher d'entre mes bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, La foule nous éloigne l'un de l'autre. s'éloigne l'un de l'autre. Je lutte et me débat, mais le son de sa voix m'étouffe et les rires et des autres. Et je crie de douleur, de fureur et de rage et je pleure. Et traîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, je suis emportée au loin. Je crispe les poings en maudissant cette foule qui me vole l'homme qu'elle m'avait donné et que je n'ai jamais retrouvé. Ce soir, nous avons la chance d'avoir quelques représentants des apprentis d'Auteuil, qu'on affectionne particulièrement aussi, Cathy et moi. Et ce texte Espoir avait été écrit pour eux. Oh, j'en ai marre. Je vous dis, vous n'êtes pas seul. Vous n'êtes pas seul à souffrir de la violence. Laissons parler, couler, jaillir les émotions. Non, c'est moche.
Il pleut. Et j'ai froid. Mais soudain, en quelques secondes, le soleil est apparu. Et je me suis surpris à lui sourire. Ce cadeau du ciel, ça me fait chaud, ça me libère. Pendant quelques instants, j'oublie mes chagrins et mes douleurs. Mon cœur s'ouvre à la couleur. Et je me dis, ne ferme pas ton cœur, dedans il y a des merveilles. Si tu peux réaliser des désirs, il me reste quelque espoir. Un jour, j'ai d'autres joies. Alors, je pense à toi, toi qui as connu la tristesse. Sur ta pensée noircie, mets des couleurs pour éclairer ta vie. Nous sommes tous ensemble réunis. L'âge, l'origine, la couleur n'a pas d'importance. On a tous une histoire, quelque chose à raconter. Nos mots sont simples, certes. Espère en tes rêves avec amour. Regarde la fraîcheur du matin. Ne grogne pas après le froid, il permet à la nature de respirer. Offre-lui ton sourire, la belle pensée, donne, même si tu n'as rien, donne ton émotion du matin et ton sourire. Et souris à toi-même et aux anges, à ton copain qui grogne. Ça lui donne espoir. Dirige ton esprit vers ta pensée, vers la beauté qui va passer. Une prière, une jolie fleur, une odeur, un sourire, une douce voix. Ne perds pas espoir, c'est lui qui nous aide à avancer. Regarde et vois, ose sourire à la vie, car avec une petite graine d'espoir, tu peux planter tout un champ de bonheur. Mais laisse-lui le temps de pousser. L'espoir de renaître en toi. Avance sur le chemin de la vie. Quand il pleut, tous les oiseaux trouvent refuge. Il faut avoir l'esprit ouvert. Regardez la beauté d'être ensemble et vouloir être heureux, mais d'un bonheur humble et simple. Un nouvel avenir à entrevoir, une nouvelle histoire qui nous livre des larmes, des folies, des fous rires, des émotions. Garde espoir, garde espoir. Vous allez entendre le discours de Seattle, c'est-à-dire le discours prononcé par le chef indien au président des États-Unis en 1788, je crois. J'ai choisi ce texte parce que, pour cette époque, son discours est prémonitoire. Comment pouvez-vous acheter ou vendre le ciel, la chaleur de la terre? L'idée nous paraît étrange. Si nous ne possédons pas la fraîcheur de l'air et le miroitement de l'eau, comment est-ce que vous pouvez les acheter? Chaque passerelle, chaque parcelle de cette terre est sacrée pour mon peuple. Chaque aiguille de pin luisante, chaque rive sableuse, chaque lambeau de brume. Dans les bois sombres,
Chaque clairière, chaque bourdonnement d'insectes sont sacrés dans le souvenir et l'expérience de mon peuple. La sève qui coule dans les arbres transporte les souvenirs de l'homme rouge. Les morts des hommes blancs oublient le pays de leur naissance lorsqu'ils vont se promener parmi les étoiles. Nos morts n'oublient jamais cette terre magnifique, car elle est la mère de l'homme rouge. Nous sommes une partie de la terre et elle fait partie de nous. Les fleurs parfumées sont nos sœurs. Le cerf, le cheval, le grand aigle sont nos frères. Les crêtes rocheuses, les sucs dans les prés, la chaleur du bonnet et l'homme, tous appartiennent à la même famille. Aussi, lorsque le grand chef à Washington envoie dire qu'il veut acheter notre terre, dit-il et demande-t-il beaucoup de nous. Le grand chef envoie dire qu'il nous réservera un endroit de façon que nous puissions vivre confortablement entre nous. Il sera notre père et nous serons ses enfants. Nous considérerons donc votre offre d'acheter notre terre. Mais ce ne sera pas facile car cette terre est sacrée. Cette eau scintillante qui coule dans les ruisseaux et les rivières n'est seulement l'eau, mais le sang de notre ancêtre. Si nous vous vendons notre terre, vous devez vous rappeler qu'elle est sacrée et que chaque reflet spectral dans l'eau claire parle d'événements ou de souvenirs de la vie de mon peuple. Le murmure de l'eau est la voix du Père et de mon Père. Les rives sont nos frères, elles étanchent notre soif. Les rivières portent nos canoës et nourrissent nos enfants. Si nous vous vendons notre terre, vous devez désormais vous rappeler et enseigner à vos enfants que les rivières sont nos frères et les vôtres aussi. Et vous devez désormais montrer pour les rivières de la tendresse que vous montreriez à un frère. Nous savons que l'homme blanc ne comprend pas nos mœurs. Une parcelle de terre ressemble pour lui à la suivante. Car c'est un étranger qui arrive dans la nuit et prend la terre ce dont il a besoin. La terre n'est pas son frère, mais son ennemi. Et lorsqu'il l'a conquise, il va plus loin. Il abandonne la tombe de ses aïeux. Et ça ne le tracasse pas. Il enlève la terre à ses enfants, et cela ne le tracasse pas. La tombe de ses aïeux et le patrimoine de ses enfants tombent dans l'oubli. Il traite sa mère, la terre, son frère, le ciel, comme des choses à acheter ou à piller, à vendre, comme des moutons ou des perles brillantes. Son appétit dévorera la terre et ne laissera derrière lui qu'un désert. L'air est précieux à l'homme rouge, car toute chose partage le même souffle. Les bêtes, les arbres, les hommes partagent tous le même souffle. L'homme blanc ne semble pas remarquer l'air qu'il respire. Je suis un sauvage et je ne connais pas d'autre façon de vivre. J'ai vu un millier de bisons pourrissant sur la prairie, abandonnés par l'homme blanc. Mais qu'est-ce que l'homme sans les bêtes? Si toutes les bêtes disparaissaient, l'homme aurait d'une grande solitude de l'esprit. D'une grande solitude de l'esprit.
car ce qui arrive aux bêtes arrive bientôt à l'homme. Toutes choses se tiennent, tout ce qui arrive à la terre arrive aux fils de la terre. Si les hommes crachent sur le sol, ils crachent sur eux-mêmes. Nous savons au moins ceci: la terre n'appartient pas à l'homme. L'homme appartient à la terre. Et cela, nous le savons. Toutes choses se tiennent, comme le sang qui unit une même famille. Toutes choses se tiennent. Tout ce qui arrive à la terre arrive aux fils de la terre. Ce n'est pas l'homme qui a tissé la trame de la vie. Il en est seulement un fil. Tout ce qui est la trame, il le fait à lui-même. Même l'homme blanc, dont le Dieu se promène et parle avec lui, comme deux amis ensemble, ne peut être dispensé de la destinée commune. Après tout, nous sommes peut-être frères. Nous verrons bien. Il y a une chose que nous savons, et que l'homme blanc découvrira peut-être un jour, c'est que notre Dieu est le même Dieu. Mais en mourant, vous brillerez avec éclat, ardent de la force du Dieu qui vous a amené jusqu'à cette terre et qui, pour quelques desseins particuliers, vous a fait dominer cette terre et l'homme rouge. Cette destinée est un mystère pour nous, car nous ne comprenons pas lorsque les bisons sont tous massacrés, les chevaux sauvages domptés, les coins secrets de la forêt chargés du fumet de beaucoup d'hommes, et la vue des collines en pleine fleur ternies par les fils qui parlent. Où est le hallier? Disparu. Où est l'aigle? Disparu. La fin de la vie, le début de la survivance. Dans mon vaisseau galactique, après avoir entendu les conseils et les prémonitions, on va dire, du chef Seattle, ben moi j'ai écrit ça. Assise dans mon vaisseau mécanique, sur mon orbite pour un voyage galactique, je suis connectée en direction du plus grand réseau électronique et raccordée à mon réseau musique. Les bonbons sucrés se mirent à danser, offrant des rêves enchantés. Alors, connexion immédiate, connexion instantanée, interaction, découverte artistique, découverte scientifique. Connecté, je suis pour sûr une autre moi-même qui rencontre des centaines de gens avec qui je n'aurais jamais eu envie d'avoir quelque rapport. Connecté, je suis une autre. Concentration, conception, compétition, comprendre, composition, conviction, contrainte, contrôle. Mon cerveau devient ordinateur. Il brille dans tous les domaines. Je suis une savante. Je suis un génie. J'ai un rythme d'enfer et de lumière. Je suis dotée d'une mémoire et d'un disque dur. Ça me fait perdre la raison. Je ne sais plus qui je suis. Heureusement, dans ma tête, les bonbons ont arrêté de danser, de sonner et de chanter. Il est minuit. Et heureusement, j'ai oublié de charger mon ordinateur. Et le sommeil m'emporte pour me réveiller plus humaine, moins douée, plus simple, mais pleine d'amour et de je t'aime. Et alors, la colombe apparaît pour me couvrir de baisers. Mes pensées d'amour la font voler sans crainte. Le bel oiseau blanc est venu tournoyer dans mes rêves enchantés. Comment ne pas se laisser porter?
La colombe vivra mes splendeurs, mes malheurs, mes survies, mes souffles. Alors qu'avec le rythme d'enfer connecté, je suis seule, avec les ordres de concentration, conception, compétition, comprendre, composition, conviction, contrainte, contrôle. Mais tout cela ne peut pas dessiner le bonheur. Le bonheur que m'envoie cette petite colombe qui vole à tire-d'aile pour m'apporter la paix. Avec ses plumes blanches et son toucher joyeux. C'est beau, c'est vrai, c'est doux, c'est simple, simple. Entendez mon cœur battre. Elle cherche à me faire chanter, à me rassurer, à m'apaiser. Et j'oublie le rythme d'enfer connecté. Connecté à concentration, conception, contrainte, contrôle. Conception, compétition. Et je m'endors en paix. Sur le bord de ma fenêtre, accoudé à l'horizon, Accoudé à l'horizon, je regarde ma planète je regarde ma planète, sans mêler dans les saisons. sans mêler dans les saisons. Quel heureux arrangement, Quel heureux arrangement, les capharnaüm uniques, des capharnaüm, réglés on ne sait comment, réglés on ne sait comment, comme du papier à musique. papier à musique. Si d'aventure Si d'aventure je vous déçois, je vous déçois, Madame Nature, Madame Nature, comme il se doit, de promis, juré, de vous à moi, je vais changer, que vous soyez au moins une fois. fier de moi, Pour nos arbres et nos rivières, pour nos arbres et nos rivières, pour nos montagnes et nos banquises, nos montagnes et nos banquises. si du haut de nos tours de verre, Si du haut de nos tours de verre, on arrêtait les bêtises, on arrêtait les bêtises, d'un même abracadabra, dans même abracadabra, retapons l'astre magique, retapons l'astre magique, réglé on ne sait pourquoi, réglé on ne sait pourquoi, comme du papier à musique. comme du papier à musique. Si d'aventure Madame Nature, je vous déçois, je vous aime, Madame Nature, Madame Nature, comme il se doit, comme il se promis, doit, juré de promis, vous à moi, juré, je vais changer, je vais que vous soyez changer. au moins une fois. fier de moi. Ras le pôle, nous dit-elle, Éden au bout du rouleau, Madame Nature, je vais vous aider. à chasser le naturel, il ne revient pas au calot, Madame Nature, pour ce je qu'il vous reste aime. d'animaux, Madame Nature, de solennel et de beau. de solennel et de beau. Enfin ce merle moqueur Enfin ce merle moqueur qui m'invite à lever tête, qui m'invite à lever tête délaisser à la bonne heure et laisser à la bonne heure nos portables et tablettes. nos portables et tablettes. Cette chanson fait le serment Cette chanson fait le serment de veiller aux cailloux cosmiques. de veiller aux cailloux cosmiques. Réglé oui, mais jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Comme du papier à musique. Papier à musique. Si d'aventure Si d'aventure je vous déçois, je vous déçois, Madame Nature, Madame Nature, comme il se doit, comme il se promis, doit, juré, juré à de moi, vous, je à vais moi, changer, je que vous vais soyez changer. au moins une fois fier de moi. fier de moi. Nicolas Boileau, à la Sorbonne, a fait l'étude de l'homme. Quoi? Me prouverez-vous par ce discours profane que l'homme qu'un docteur est au-dessous d'un âne? Un âne. Le sujet de tous les animaux.
Un stupide animal, sujet à mille mots, dont le nom seul en soi comprend une satire. Oui, d'un âne. Et qu'a-t-il qui nous incite à rire? Nous nous moquons de lui, mais s'il pouvait un jour, docteur, sur nos défauts, s'exprimer à son tour. Si pour nous réformer le ciel prudent et sage, de la parole enfin lui permettait l'usage, qu'il peut dire tout haut ce qui se pense tout bas. Ah, docteur, entre nous, que ne dirait-il pas? Et que pense-t-il lorsque dans la rue, au milieu de Paris, il promène sa vue? Quand il voit toutes parts des hommes bigarrés, les uns gris, les autres noirs, les autres chamarrés, que dit-il quand il voit, avec la mort en trousse, courir chez un malade, un assassin en housse? Qu'il trouve un pédant, un escadron fourré, suivi par un recteur de bedeaux entouré, ou qu'il voit la justice, en grosse compagnie, mener tuer un homme avec cérémonie. Que pense-t-il de nous lorsque sur le midi, un hasard au palais le conduit un jeudi, lorsqu'il entend de loin d'une gueule infernale la chicane en fureur mugir dans la grande salle? Que dit-il? Que pense-t-il quand il voit les juges, les huissiers, les clercs, les procureurs, les sergents, les greffiers? Oh, que si l'âne alors, à son droit misanthrope, pouvait trouver la voix qui lui autant des opes. De son côté, docteur, voyant les hommes fous, qu'il dirait de bon cœur, sans en être jaloux, content de ses chardons, et secouant la tête. Ma foi, non plus que nous, l'homme, n'est qu'une bête. L'éloge de la fatigue. Il y a quelque temps, j'ai été très fatiguée, mais vraiment plus que ça, pour avoir beaucoup donné. Et puis quelqu'un me dit, bah repousse-toi. Et ça m'a tellement énervée que je vous offre ce texte, Éloge de la fatigue. C'est Robert Lamoureux qui l'avait composé. Vous me dites, monsieur, que j'ai mauvaise mine, qu'avec cette vie que je mène, je me ruine, que l'on ne gagne rien à trop se prodiguer. Vous me dites, enfant, que je suis fatiguée. Oui, je suis fatiguée, monsieur. Je m'en flatte. J'ai tout de fatigué, le cœur, la voix, la rate. Et je m'endors épuisée, et je me réveille là. Mais grâce à Dieu, monsieur, je ne m'en soucie pas. Et quand je m'en soucie, je me ridiculise. La fatigue, souvent, n'est qu'une vantardise. On n'est jamais aussi fatigué que l'on croit. Et quand cela serait, n'en a-t-on pas le droit? Je ne vous parle pas de ces tristes lassitudes qu'on a quand le corps harassé d'habitude n'a plus pour se mouvoir que de pâles raisons. Lorsqu'on a fait de soi son unique horizon, lorsqu'on n'a rien à perdre, à vaincre ou à défendre, cette fatigue-là est mauvaise à entendre. Elle fait le front lourd, l'œil mort, le dos rond, et vous donne l'aspect d'un vivant moribond. Et se sentir plié sous le poids formidable des vies dont un beau jour on s'est fait responsable.
Savoir qu'on a des joies ou des pleurs entre les mains. Savoir qu'on est l'outil qu'on est le lendemain. Savoir qu'on est le chef. Savoir qu'on est la source. Aider une existence à continuer sa course. Et pour cela, se battre à en user le cœur. Cette fatigue-là, monsieur, c'est du bonheur. Et sûr qu'à chaque pas, à chaque saut qu'on livre, on va aider à naître, à vivre ou à survivre. Et sûr qu'on est le bord de la route et le guet. Où prendrait-on le droit d'être trop fatigué? Ceux qui font de leur vie de belles aventures marquent chaque victoire en creux sur la figure. Et quand le malheur vient mettre un creux de plus, parmi d'autres creux, il passe inaperçu. La fatigue, monsieur, c'est un prix toujours juste. C'est le prix d'une journée d'effort et de lutte. C'est le prix d'un labeur, un mur ou un espoir. Non pas le prix qu'on paye, mais celui qu'on reçoit. C'est le prix d'un travail, d'une journée remplie. Et c'est la preuve aussi qu'on vit avec la vie. Quand je rentre la nuit et que ma maison dort, j'écoute mes sommeils et là, je me sens fort. Je me sens tout gonflé de mon humble souffrance et ma fatigue. Alors, c'est une récompense. Et vous me conseillez d'aller me reposer. Mais si j'acceptais cela, je m'abandonnerais à votre douce intrigue. Mais je mourrais, monsieur, tristement de fatigue. Nous avons donc Patrick Brossard qui est dans la salle. Il est aussi poète. Il a écrit une revue magnifique qui s'appelle La Diagonale du Schtroumpf. Voilà, vous pouvez vous la faire dédicacer si vous voulez à la fin du spectacle. J'ai choisi une poésie écrite par Patrick et je vous l'offre. Elle s'appelle Drôle d'un père. C'est le roman d'un drôle de père, confiant en la vie. Espoir assouvi, géniteur, instrument. Apprendre le rôle de père. Père absent, fils manquant. Papa poule, compère de ses filles, attiré comme un aimant éperdument trafiquant de tendresse arborée. Transmettre ses repères et ses savoir-faire. Refus du modèle autoritaire. Séparation salutaire et changement de repères. Conflit entre le rôle du père et avenir individuel professionnel. Chemin de l'utopie contre sécurité maternelle. Poursuite sans répit, imperméable aux émotions. Recherche continuellement le jaillissement, le battement des sentiments dans les tiraillements de notre existence commune. La cage aux oiseaux, c'est Jean Lafontaine. C'est pour peindre le portrait, je ne sais plus le titre. Vous devez tous ça connaître, peindre le portrait d'un oiseau. La cage aux oiseaux, je ne sais plus le titre. C'est pas grave. On y va. Peindre d'abord une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de joli, quelque chose de simple, quelque chose de beau.
quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placez ensuite la toile contre un arbre, dans un jardin ou dans un bois, ou dans une forêt. Se cacher derrière l'arbre, sans rien dire, sans bouger. Parfois, l'oiseau arrive vite, mais il peut aussi mettre de longues années avant de se décider. Ne pas se décourager. Attendre s'il le faut pendant des années. La vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage. Et quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau. Et puis, effacez un à un tous les barreaux, en ayant soin de ne toucher aucune plume de l'oiseau. Faire ensuite le portrait de l'arbre, en choisissant la plus belle de ses branches, la plus belle des branches pour l'oiseau. Peindre aussi le vert feuillage, la fraîcheur du vent, la poussière du soleil et le bruit des bêtes dans l'herbe, dans la chaleur de l'été. Et puis attendre que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau chante pas, c'est mauvais signe, signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe, signe que vous pouvez signer. Alors, vous arrachez tout doucement une plume de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans le coin du tableau. Je vais vous lire un texte de Chemchem, le poète en vadrouille. C'est un ami de Congo-Kinshasa que je connaissais bien avant Dali. Il m'avait contacté parce qu'à Musa, nous avions fait le printemps des poètes. Voilà. Et donc, je ne peux pas le faire venir, mais j'ai pour mission de lire quelquefois quelques-uns de ses textes. Amour. Assommé par un coup de foudre fatal, mon cœur fragile perd toutes ses pédales devant cette beauté indescriptible. De cet herbe au charme irrésistible, restant invisible, un amour invisible mais toujours présent, présent dans les chants des oiseaux de montagne, dans la miséricorde rose des flots des mers, présent dans la grandiloquence du fleuve, présent dans les lueurs des brouillards, qui dansent devant mes yeux, assouplis à chaque apparition de l'aurore. Cet amour était toujours présent dans cette vie mélodieuse, qui me chantait une berceuse pour m'éviter une nuit odieuse. Tu es toujours présent dans les mains agiles de cette peintre habile qui caresse ses tableaux avec ses doigts de son cœur, pratiquant ainsi de l'art sacré. Montre-toi, mon amour, pour qu'on vive ensemble le pays d'amour. Gravir ces montagnes d'affection,
nous baigner dans son fleuve de bonheur. Montre-toi, mon amour, et rester à mes côtés pour toujours. C'est vrai, l'apparence est trompeuse. Mais je t'assure, la tienne est trop pieuse. Viens remplir ma tête de tes idées, mon cœur de ta passion. Laisse ton cœur attirer mon attention. Toi seul est source de mon apparition. Montre-toi, mon amour, et supprime mes peines par terre, d'où je t'aime. Tu es la seule qui me motive. Mon courage a besoin de toi pour qu'elle s'active, ma plume de ta beauté pour qu'elle écrive. Je suis ivre, amoureux de toi, alors laisse-moi te montrer mes exploits. Laisse-moi chérir ton cœur charmant, d'une affection pure de l'air du firmament. Laisse ma main essuyer tes larmes, ma voix t'offrir de délicieux slams. Prête-moi une de tes ailes pour que notre amour vole plus loin dans le ciel et qu'il brille à forte étincelle. Seule je suis sans support. Ensemble, nous serons 100 fois plus forts pour apprendre au monde comment aimer. Aimer d'un amour aveugle, mais qui donne la vue. Une miséricorde sans demander avis. Aimer à l'autre, non pas parce qu'il le mérite, mais car l'amour de notre Père, on l'hérite. Aimer jusqu'à freiner la haine qui sévit dans le monde et le malmène. Soyons précurseurs d'un nouveau style d'amour, enchaîné par un fil d'humour, qui arrachera les rudes de la tristesse et peindre des visages aux couleurs de joie. Montre-toi, mon amour, pour qu'on vive libre. Montre-toi, mon amour, pour qu'on écrive un livre. Paul Éluard, c'est mon préféré. C'est avec lui que j'avais commencé premier concours de diction avec la victoire de Guernica. Et bien on la fera pas ce soir, on va faire Liberté. Sur mes cahiers d'écoliers, sur les pupitres et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier, cendre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle, le désert, sur les nids, sur les genêts, sur les côtes de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur les pas blancs des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous les chiffons d'azur, sur les temps soleil moisis, sur le lac vivant, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux, sur les moulins des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les tableaux, sur les montagnes démentes, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur les vérités physiques, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur les maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux,
Du miroir de ma chambre, sur le lit coquille vide, j'écris ton nom. Et sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées et sur sa patte maladroite, j'écris son nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot de feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, rien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir des mots, je recommence ma vie. Je suis née pour te connaître, pour te nommer. À vous. Liberté! John Kenyon disait à ses élèves: on ne lit pas et on n'écrit pas de la poésie parce que c'est joli. Mais nous lisons et nous écrivons de la poésie parce que nous faisons partie de la race humaine. Et que cette même race foisonne de passion. La médecine, la loi, le commerce, l'industrie sont de nobles occupations. Et nécessaires pour la survie de l'humanité. Mais la poésie, la beauté, le dépassement de soi-même, l'amour, c'est tout ce pourquoi nous vivons. Être ici, c'est que la vie existe et l'identité. Le bonheur. Tu sais, le bonheur est tout petit. Il est si petit qu'on ne le voit pas. Alors, on le cherche. On le cherche partout. Et tu sais qu'il est dans l'arbre qui chante dans le vent. Un oiseau qui crie dans le ciel, dans la rivière qui murmure, dans le ruisseau qui chuchote. Le soleil, la goutte de pluie te le disent. Tu peux le voir dans mon regard, mais tu ne le vois pas. Tu le cherches dans le pain que l'on partage. Et tu le trouves dans la main que l'on se serre. Mais il est tout petit, notre bonheur. Il est si petit qu'on ne le voit pas. Et dans mes yeux, tu ne le vois plus. Alors, tu le cherches. Tu le cherches dans le béton, dans l'acier, dans la fortune. Mais le bonheur n'y est pas. Alors, tu veux le construire, mais il est là à côté de toi. Mais on passe sans le voir, car le bonheur, tu sais, il est tout petit. Il ne se cache pas. C'est là son secret. Il est là, tout près de nous, il est là. En nous. Merci à vous. Au piano, Frédéric Galland. Au chant, Kevin Rowe. Dadi Kanga, voilà son œuvre terminée. La peinture, c'est la chemise de Kevin. C'est le souvenir de la soirée. Vous venez, on va tous vous saluer. La dernière touche du peintre, c'est la signature.
Ah oui. Ok, la signature. Daddy and Kanga. Daddy, tu veux dire un mot sur ce que tu as vu, entendu, ressenti voilà. Ouais, en fait, pour moi, ouais, se vivre ensemble, juste de vivre ensemble, et puis qu'on se bat pour qu'on reste en paix dans toute la terre. Parce que sans la paix, on ne peut pas rester si tranquille. Parce qu'il y a quelque part, il y a beaucoup de problèmes. En Israël, en Afrique, partout. En France aussi, parce qu'il y a certaines personnes aussi qui ne sont pas d'accord à ceci, à cela. Mais retournons un peu à la paix, parce que la paix, c'est l'humanité, c'est la joie de vivre aussi. Oui, de reconstruire plus sur la paix et oui, d'éviter un peu nos différences. Oui, parce qu'on est tous différents et chacun a sa manière de voir, mais plus si nous espérons ou nous participons tous à chercher à construire cette humanité qui est remplie de bonheur et de la paix, on pourra vivre encore longtemps. Sinon, si on reste sur nos différences qui ne sont pas des fois cohérentes, on ne restera pas longtemps. Parce que la Terre, avec tout ce qui est rempli comme nucléaire, tout ça, tout, si on ne se bat pas pour la paix, la Terre ne vivra plus longtemps. Oui, c'est pourquoi moi, à chaque fois que je fais une toile, je fais l'appel à la paix. Parce que l'artiste, il doit faire toujours des actes. Comme Picasso a fait l'acte de la paix sur le Guernica. Moi, je ne critique plus, mais je cherche maintenant à apporter ma part pour que l'humanité puisse aussi adhérer pour qu'on continue à la paix. Parce que j'ai vécu aussi des choses qui sont la brutalité, la violence. J'ai été violenté, brutalisé aussi. Du coup, ma vie, je me concentre un peu sur la paix pour ne pas rester trop dans beaucoup de choses. Oui. Donc, aujourd'hui, j'ai fait que transmettre la paix surtout. Merci.